The one wey don fall for inside hand for this woman wey dey call am for that side say wetin, say dey so Madam Mongo, Adjudant Chef Mongo, country people dem for Brigade Ngangedi. Wonderful palava wey come take place today, country people dem. I say cerveau, brain for Lofo Whisky. Brain so, the man wey head dey knack like a clock for Lofo Whisky, country people dem. Dey catch yi. Yes, dey catch yi. Commandant Mongo. Na yi catch yi for that side dey for Brigade Ngangedi. Equinoxe no go find news, news come meet up Equinoxe. And this one na wetin? Fight. Woman wey dey sell plantain and plum with the woman wey dey sell orange. Dem say the one for plantain and plum, yi na every day na mami trouble. Fight any day, any day. The whole Carrefour don fight. Yes, country people dem. E wan make am so wey camera for Zachary and Idosa Abega be dey the matter. How dem fit thief for CNPS? CNPS thief computer dem, thief laptop, thief hard drive. That mean say disque dur. Bonaberi side dey, country people dem. I say population woke up say dey so na sapeur-pompier wey dey go fight am this time around. Around that side for Garage Weno. Eh? When the man don go ask yi thing wey call am say carte mémoire, memory card wey dey télécharger music for inside, dey hold yi knack am on top. For the matter so, wonderful situation. Then, number 3 time for aeroplane for land for Cameroon here, after wey don bring back people dem wey Cameroonian wey dey suffer for Central Africa dey, wey Michel Djotodia and the people dem don talk say so, abak dem, abak dem. Yes, e chakala, e chakala. For that side dey for Dschang, 42 years old woman wey dey with belle 7 months, dem meet up people wey don die inside a toilet. Wey na teacher, e dey teach for University of Dschang. I talk about die. Dem meet up die body for Buea. Buea wey security don plenty so pass man for seka reunification. Dem meet up die body for Buea. Inside gutter for farm. How manage? Na the question that, country people dem. Then we ask am too. For the matter wey Southwest dey prepare reunification. Southwest dey prepare reunification. Ha. Oh boy. Fontem too dey for inside mad palava for reunification o. But people dey cry for Fontem say road no dey, kpang road, kpang road for Fontem. E no dey dey, country people, inside the matter. Nelson Madiba Mandela, dem also talk about yi statue. Dem make yi big, big statue, unveil am yesterday for front President Jacob Zuma. Mandela forever, na so dem call am. Then Ndedi Eyango dey now so, e dey must to calculer. Ndedi Eyango dey now so for calculer, you must to calculer, calculer. Say 1 plus 1, Cameroon plus America, na equal to nationality. But anyhow, we talk say so, je serai avec toi. Country people dem, all this one na inside Pidgin TV News, Equinoxe Television with me, Eze Ekuleku. Tori dey. Wuna come good and wuna stop fine. Na tori this for Pidgin TV News with me, Eze Ekuleku. Massa talk na me. Wuna don see am. Make we start with sense story for today. Sense story for today. No be na the person wey e fix bridge dey waka on top. Sense story for today. No be na the person wey fix bridge dey waka on top. Who give we the sense story for today? Ebeni Donald Wesley. Ebeni Donald Wesley. Thank you plenty, Legionnaire country people dem. Support yi come from you. Dey talk about am, say this matter dem say this one na this Maître Nelly. Thank you to Maître Nelly. We knack tori for wuna talk say wetin, country people dem? I say name na Dimbia Achille. Or Dimbia? Dimbia Achille, forget Achille. Yi man na cerveau. People don go New Bell for carry lofo whisky, fake whisky. But the cerveau sef sef be dey outside, dey so so continue work. E dey go soutenir people dem for New Bell, e complice dem. Na be say Commandant Mongo, e don catch am today. I say Commandant Mongo and yi people dem for Brigade Ngangue, Aéroport 1, dem catch am today. Oh boy, that man get na whole laboratoire. E dey take four bottle whisky, throw am inside some big big, this wey call am say so big big pot, on a cast. Put chemical dey, put iodine, alcohol dey, put kind kind thing dem, mix am, mix am. Then divide am now inside bottle dem, waka sell am. Then for this people dey drink, no know say you drink na your die. E bad pass afofo. Na yi this. Look am. I say, hey! Sef sachet, e dey put am sef for sachet. Put am with kind kind thing dem for dey, oh boy. Hey! E get sef sachet. Oh, you see am? Other fighter dem wey dey so. Oh boy, oh boy. Other fighter dem and kind kind, look am. I say e dey put am for sachet, sef for bottle e put am. Do kind kind thing for dey. Whisky, lofo Sky, look am. Laboratoire, you see, na machine that. Na machine that, testeur d'alcool, niveau d'alcool. I say get all thing. This one na Société Industrielle de Dimbia Achille. Yes, Brasserie Dimbia Achille dey kill people. Inside the matter so, wonderful palava, look am. I say Dimbia Achille, strong man for this chapter so. Chapter dey chapter inside the issue. Hey, the guy no get time. The guy no get time for dey. Look am, see thing wey come happen with yi. Eh, you see, e get sachet dem, e get all laboratoire, e get all thing dem for dey so, massa. Wey boy, Achille, Achille, look am. Achille, you see, e get, you see, e cachet, e get, hey, abeg, you know the one? The one na that scellé dem wey dem put am for bouteille for scellé, e get sef scellé, lofo scellé. See am? E get lofo paper dem dey make scellé with am. For show say dey so whisky bon pour consommation. Eh, Achille! Achille! Get am all, get sef scellé dey for document dem. For see how you see am English book, Oxford Advanced Learners Dictionary. E get sef dictionnaire for look all orthographe say e must be correct. All orthographe must be correct for dey so. Hey, éthanol, alcool, ngribu. You see am? Na alcool 96% na dey put am inside bottle, give am put dey drink. Put am inside sachet, give am put dey drink. Hey, Achille, na yi this. Don grand. Don grand Achille, na yi this. Well, na yi this, country people dem. Achille. Na cerveau, the man so na cerveau. You see am? Eh? With Mongo dem for yi corner, dey handle the matter. So true true for true true, na so e dey happen. Dem dey ask you question, dey answer. Don Achille. Na Granis, Dimbia Achille. Dimbia Achille. Achille the way. E happen for dey so, country people dem. Don grand wey dey catch catch dem for inside the chapter dem so and all the thing dem for the cargo dem wey don thief thief am for the matter so. Wonderful kind thing dem, kind kind situation wey come dey take place so for dey. Dey say go back now inside your cellule, look am. I say fragile, King Atubak, all the ones na lofo dem all. Fake whisky dem. People wey dey buy am, dey drink, belle start dey bite like my own for here. You no know wusai you don go take am. You no know wusai you don go take am. Eh? Ah, wonderful palava. Wonderful palava. Eh? Na sebe that you don catch am so. Denise Mongo. Na yi dey this country try for explain wetin wey come take place inside this issue dem for dey for that chapter and the palava dem so, kind kind way, kind kind situation dem for dey for Aéroport Ngangue, Aéroport 1. Yes, let me see this Aéroport 1, yeah. Ngangue for dey. Achille! That man now. E know. E know, e sabi very well. E get leroy for head, get dictionnaire dem. You wan pass, e open dictionnaire, chapter, pa, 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 put am dey. Yes. Oh! I say, some person dey wey yi name na fight, or some one dey wey yi name na trouble. Some person be tell me say, if you dey you one, you get problem with all man. That mean say the problem no be that all man, the problem na you. The problem no be that all man, the problem na you. Yes, country people dem. So wetin happen now? Na chapter for the thing wey dey call am say dey so. fight. Feu Rouge Mobile wuna come on here so. If you wan laugh any day, you come for there, you go laugh. Some truck pusher, pousseur dey there wey e dey drum me, but na since morning time. E talk. Some one dem dey fight na every day, mami burning plantain and burning plum. E name na Trouble. E don fight all man for that side dey. Sotey police come take dem. Na yi this. Even croaking box, croaking fight, e dey fight croaking fight too. Na yi this. For here so, country people. Look am. Na from Orange wey all things start o. Palava place. You don talk say, you don talk say, you don call my name say, look am. Carry person Orange na throw am. E dey carry put that thing now for throw am. E say the matter so. For the matter so, can't get him. Again, ale, for here dey hold yi. Say no, ale, whoa, no, say no. E say leave, I go bite you. E dey take sef croaking for there. Sef croaking, dey croquet for that matter so. Wonderful. You see am? E say dey push am, push am for go do thing, go cause trouble. E say the matter so, country people dem. Trouble, Trouble, can't take am again. Ale, whoop, dey block am for hand. Look am. Don't, aha. Look am, dey block am again for hand. E dey hope dey say bite am for the matter so. Wonderful. Hey! See am so, police dem come take yi. Say pass for here. E say, je vais venir avec elle. E say pass, na you dey pass for here. E say non, elle accompagne. E say the matter. E say na lie. You go go. I say, you wan take Tokyo, dey say Mbanu, you no go go. You no go waka. Look am. E say go fight. Ale, shake am for here. Wonderful thing. Mike Tyson, Evander Holyfield. And na Mike Tyson now dey make croaking box for the country people dem. Wonderful thing. Look am. Ale, pass for here. Pass for here, go enter motor. Pass for here, go enter motor, country people dem. Ale, go enter motor. You wan deny, dem say you must enter. Honda must to by trong, by trong. By trong, by trong. Look am. E say no dey enter. E say you go enter. E say hello, say na papa. E say, well, you sef first pass. You sef go first pass. You sef go first pass. Ale, first pass. Enter sans payer. After you no pay 700 francs, you go that side for commissariat quartier. Inside the matter dem so, country people dem. Wonderful situation as wuna come hear dey talk about am say anything. Ngiribu, ngiribu, ngiribu kind thing wey fight side by side. Fight side by side for matter so, country people dem. Chei! Tous les jours. Yeah, na true. Eh? You dey fight any day, fight any day. Now police dey collect you motif. Trouble à l'ordre public, commissaire Abega. Trouble à l'ordre public. And na destruction de Orange. Non-respect de policier wey come take you. Croquing de témoin. Croquing de témoin. Eh? Motif plenty, eh? For motif, police dey get inspiration, e pass mark. Okay? I say, Divisional Service for Social Welfare, Délégation départementale for CNPS. Oh, but dem come thief for dey. Thief wetin? This. Wuna see am? Na Madame Déléguée dey talk so. Affaires sociales. Affaires sociales. Divisional Delegation for Social Affairs. Affaires sociales. Na yi. Yes. Wuna choose me contribute na affaires sociales. Look am, dem come broke window. Code anti-vol. But people dey put the anti-vol for 1950. Say e dey so e fit strong again. Dem cut am. Pass, take even ladder, pull ladder, climb pass for ladder, comot for next room. Oh boy, na that dem cut am. First drawer dem. First drawer dem. Move kako dem for dey, look am. Eh? Dem carry four flat screen computer. Dem carry four flat screen computer. Dem carry too one laptop. Dem carry disque dur. Na mean say dey so hard drive. And then dem carry some small kind jeton dem too for that side dey, country people dem. Look am, dem put ladder enter for plafond for charge am. For charge am, take all their time. Weekend be fine for dem sotey. Weekend be fine for dem sotey for dey, country people dem. Bonaberi Garage Weno. Na for here wey dey so some soldier come for come ask am say, I will give you my memory card. Say you put me music for dey, téléchargement, so dem call am. You don do na how? You go put different music wey no be na my goût. The boy tell say, dis donc, leave am now, we change am, the handbook say you pay, say tu as même payé combien? He say, hein? Na so? Say na 10 francs na my money. Na so dem start for dey ntu ntu. Kamamburu say, "I go go lock you." Population comot na hold Kamamburu. Make we see wetin happen for dey. Zakari take this one even after. Look am, population comot for dey say, "Eh eh, eh eh eh." I say e be bad, e be strong for here so, country people dem. Wey dem be na fight dey broke broke this thing we call am say so. That, how dem call am, atelier de téléchargement for that boy. Look am, na dem don chakara chakara thing for sika fight inside dey. Fight! Militaire and téléchargeur. Population too come enter say na lie, e no go happen for here. Take the boy, na the boy dem carry am with their cargo, carry with their cargo, enter for here, pass we go. Thank God! Thank God say na adjudant-chef Kemba, wey na yi dey command that centre for sapeur-pompier for dey. Na yi come now, try for take the man, yes, try for take, as wuna get am so, try for take the Kamamburu wey dem don finish with yi all side by side for dey, put am now inside motor for pick up for go with am for that side so, country people dem. We ask some woman make e tell we wetin really happen for dey. Wuna hear wey talk for microphone for Zakari. Wuna hear? The pikin, na wey dey some different straight person wey come buy, customer wey be dey for store. E take yi phone now, e call Mama Massa, Mama Massa comot for house now come. Mama Massa come reach, e dey salute the sapeur man. The man no dey answer. The man tell say make e pass comot for dey. E dey ask the man say na wetin, na my store, explain am for me, ma know wetin dey happen. E say make e pass comot for dey. Na wey just button e start dey drag, e say make, okay, na since say na yi wan talk, e go follow yi go now for camp. As dem make am now so, the small pikin, e take dem, dey ask the man wey na yi be get am say, "Okay, give me the memory card, ma fix you the music." But the bad deny. Say, "Since say you wan see am, I go show you." Na only so dem go bring sapeur dem. Dem just start fight for here between Mama Massa, sotey all with yi brother dem broke broke all place. Na quarrel dem, this wey dem don cut am. Dem don go Mama Massa yi brother yi store too. Dem don broke broke thing dem for dey too so. Dem don beat dem, all dem, dem don carry am go for hospital. Dem go reach for dey again, yi mami, that boy, that yi mami, the man wey get this store so, yi mami, dem beat beat the woman for their camp. Na thing wey army people dem get for dey do, dem beat the woman, dem drag drag the woman for down. You dey beat my pikin, wan come hold am, you beat the woman, you beat the man yi mami. Some woman get some bar for corner here, dem beat the woman wey get the yi bar. Dem just dey beat any man for corner, dey fight, carry thing dem dey follow for the inside quarter. Take stick dey follow man inside quarter. Take their thing, their army cap dey inside Mama Massa yi store for here. We go know whether na so army people dem get for dey do for place, for dey beat people, dey kill people, dem all dey do na how? Dem go do na how? Dem go do na how? How we go do? Na the question na plenty people dey ask am. We get for come back for Cameroon. And na for that side dey for Douala International Airport, wey number 3 aeroplane land yesterday, country people dem, with 178 people dem. The first day e be 326, second day 200 and plus. Number 3 day, na so e dey come, dey come, dey come. E still remain about some two flight, according to Masayo for Littoral there. Na yi this. Na aeroplane this wey land down yesterday afternoon, country people dem. Hey! Around that kind 1:30. So we put dem inside, papa dem, mami dem, small pikin dem. Young boy dem too, dem be dey there with young girl dem, country people dem. Dem comot Central Africa. How dem go do? So dem put dem now for some kind situation. Look am, the girl dey come, dey vex. I don come back Cameroon. Student dem for faculty of medicine. The one dem wey dem no dey. All kind kind dem, dem come back for their country, country people dem. Dem dey come back for their country. And inside the matter this, as wuna come dey get am. Then dem ask dem question. Plenty dem dey talk. Plenty dem dey talk their own for that side there as wuna come get am. Kind kind way dem for all the issue and the kind situation dem for here. Wonderful palava dey, country people dem. Don come back. We ask the boy wey na Ta Nfor Hanson Chanji. Ask yi say, countryman, the kind wuna come so, how e be dey for dey? Wuna hear thing wey e talk, wuna hear. No, really, wetin wey dey go on now for Centrafrique. I know, in short, that country e don just spoil. Muslim dem dey for there, Mboro people dem with the people dem for the country. So dem get serious problem. I no know when wey e go finish. So dem dey just fight, dey kill kill people dem. My house just dey for corner mortuary bend. When I dey pass, but no person no dey stay around the place. Na mortuary dey just, people dem dey just dey na on top people dem. So when the Thursday wey the people dem dey enter, in short, dem kill people dem. I see die people dem wey, in short. No, you know say I be pikin for God. God just protect we. All wey we see am for here so, na God really help we. And then I run na run wey dey kill people dem for my face, but God protect me, I run go for Excellence. So nothing no touch me. But I get neighbors dem wey, in short, for their life, yeah, I dey hear na hear say all dem don die, say dem don kill all dem. Man. How wey God like you one? God like you, you one. The one wey God no like, e don die. Na woman, teacher. Or na because God like you wey don even make you die with pikin for yi belle, 7 months belle. The woman na for Dschang. Na lecturer, teacher for University of Dschang. Na yi this. I say for Dschang, people dey ask question. Commandant brigade too be come dey. Maître Charles Aloys Njimontu be come dey too look am, na yi that. Na yi e die so inside yi bathroom. E die so na inside yi bathroom, country people dem for dey. For the matter dey so, the boy with na yi, na yi call yi. E say e call yi for night, tell yi say dey so, e dey hear bad, yi skin no dey fine. E say, "Well, mama, your skin no dey fine, how you go do?" E say, "No, no." E say, "Okay. Sleep, for morning time I go come for your house." E don come morning time, call, e no dey answer. Knock door, e no dey answer. Dem come force open the door now. Force open the door now. Dem come force open the door. Then wetin happen for yi so, country people dem? Dem force open the door now, dem meet up for inside yi. Wey don die inside yi toilet. E don die inside yi toilet for dey so, country people dem. Wonderful kind matter so wuna come get am. Wey dey talk about am inside all this palava dem so. Kind kind thing dem. Enquête go tell we. Enquête ouverte. Na you talk. Okay, another person wey die na for Buea. Reunification. Nkunkuma dey come. Buea na security all side. Limbe sef security all side. How person do die, security people no sabi or dem be dey for molo? Na yi this. Na for Buea. Look am, dem don paint road. I say na Buea. From Mile 17 to go to Buea town. Eh? Na so road dey shine. But for corner road dey, some small gutter, small farm, small bush dey for dey. Eh? Dem pass discover. Judicial police for Buea dey, dem dey. Eh? Police kitu dem too for intervention rapide dey dey. Sef the one for GMI. Na die body that wey dem meet up am so. How e happen eh? I no. Who sabi eh? I no. Na bag that wey dem meet up am for yi. Dem dey move paper dem inside for see wetin dey dey. For take any indice wey e fit lead make dem go discover yi family. Look am. Eh? Nkem Ndek. Wetin? Zachem. Wonderful thing. Na driver or na wetin? Certificate of loss or na loss certificate wuna call am sef. Anyone goes. How e manage reach yi? Wetin really happen? Question asked, Tamanjong George, must be answered. And e say the matter dem so, country people dem. Na wuna dey get am so the thing dey happen. Look am. See am? Nkem Ngafak. Nkem Ngafak Nazareth. Nkem Ngafak Nazareth. Dem get dem born in 1996. 1996. Hey, hey. Oh boy! How e manage die? Wetin dey happen? I no know. I no sabi. Dem talk about reunification so, eh? Oh boy. Reunification come be so. The whole Southwest want na reunification. Kumba o, reunification. Victoria o, reunification. Mundemba o, want na reunification. Sef for Ntem, dem want and their own na road. Na yi this. Look am. Na their phone dem talk for yi, Oga Senator. Say better thing dey come for wuna. Even the road, Iyora, na road this. Iyora, na road this. I say road Iyora. Na yi this. Look am. Fontem road, Fontem Mamfe road na ngiribu. Fontem Bachuo, Fontem Bakebe, all that one ngiribu. All that so, country people dem. Na phone palace that people dem, the address people dem. Enter the matter dem so kind kind way. Eh? Divisional delegation. Lebialem. People dem comot dey. Dem get chop for dey. Chop dey dey plenty, plenty. But how dem go do, how that chop go do comot? Eh? How chop go do comot? Delegate Sapa. How chop go do comot for dey come to for here? We dey wait am since. Inside the matter so, country people dem. Inside the matter, we dey wait am since. See chapter for road. Road for dey. Road, ngiribu road for that side so, country people dem. Kind kind matter dem wuna hear talk about am. Inside place dem come see so na for Fontem. Delegate Sapa, we dey wait, eh? Oga Commerce. Chop dey plenty, we dey wait say you go send am for side, how e go pass. Eh? Say the matter so, country people dem. So we ask now, the pa, wuna get problem, wuna wan talk say to Paul Biya. Reunification dey come. Talk something for Nkunkuma. Nkunkuma dey hear you, and you talk am so Matilda Kemazu capture am for we. Na yi this. E dey na inside bush, but we dey cry na cry. We dey beg yi so, we dey beg yi so, we dey beg Biya so. Say papa, where na how Cameroon go fine? Give road. Cry. We dey beg yi so, we dey beg yi so, we dey beg Biya so. Say papa, where na how Cameroon go fine? De 9. Okay. Okay. Na begging. Nelson Mandela forever. Dem don make yi statue. The statue wey dem put am, Mandela open yi hand so, say e go embrace all South African dem. Make dem be one and indivisible, country people dem. Na yi this. After wey dem make yi funeral, yi official funeral for Sunday, Monday now, Jacob Zuma, wey dem call say na wetin, National Reconciliation Day, eh? Public holiday for South Africa. Dem go now go unveil the thing wey dem call am say this so Mandela Monument. Giant monument, na dem dey unveil am small small. Na dem dey unveil am so. Gbam! When Mandela don open yi hand, e call people dem say, "Wuna come, I go embrace wuna all. I go embrace wuna all for this chapter so, country people dem." Mandela that. Nelson Madiba Mandela dey embrace all people dem, talk say so inside this matter and the situation so, things go better. Oh, wuna come for me. Wuna come for me. Make South Africa join be one and indivisible for the country people inside the kind situation and the palava dem. So you see am, oh man, na this way that Qunu village that so, e don turn na place wey tourists dem go dey plenty to go visit the, I mean, burying ground, grave for Nelson Mandela for that place. So inside this chapter, country people dem. You must to calculate, pim, pim, calculate, pim, pim, pim. Say Cameroon plus America equals to double nationality. Ndedi Yango dey for trouble. Wey na Amadou Toutoumou don give book. Say e get 10 days for bring proof for seka yi nationality. Trouble dey that side o, no be na lie. Roland Akon, talk talk man for Yaoundé, e send we the one, wuna see am. Ndedi Yango that, l'homme réfléchi. The man dey member say, hey, how e go be? Wetin dey happen? Dem say make dem vote. Voting the voter. Voting the voteration for dey. Inside the matter dem so, country people dem. Look thing dem wey come dey take place. Wonderful kind palava dem. See am? Ask question. Ask question that side dey. So thing dem dey happen for yi. Voting and voting and voting for that chapter. So now dem say, now make e talk. Because dem talk say so e get American nationality plus Cameroonian nationality. Which one e dey? Make e talk, make people dem understand for the kind level for that palava so, country people dem. As e come dey be, na yi dey talk about am. Wuna sabi say Ndedi Yango don stay for America plenty. Stay marry American Indian woman. Marry American Indian woman sef for dey. All the chapter and the palava dem for this so, country people, inside the kind situation wey dem say talk about am for dey, eh? Dem clap now. So dem wait, after 10 days we go hear. Thank you plenty, Innocent Bega Doctor. Thank you too for Hassan Chanji. Alain Zingi, AZ Multimédia. Now so, dem don start dey chop pepper soup again and eru for Rue de la Joie because after dem don lock am for 1 week. Thank you, Virus Virus de Virusel. Innocent Bega Doctor, direct am for we, thank you plenty. All collaborators, thank wuna plenty, HTC. So na one see number wuna fit call we. If wuna see my back, belle, e dey for front. Bye bye.